Asale, wow. Balik. Balik, wow. Balik. Kerap bulu tie, Kaden, kerap bulu tie. Awas sira, Prado, mangkin janji sira. Abade iki Arya Banjar Gendos, babat sira. Ai, bakal awas. Sabo-sabo gagah perkasa, sabo sakti mandraguna. Eh, ya, makane bali bakal senjata nira. Eh, awas sira Gerandong mangkul mangkin. Rasane, wow! Bali! Bali! Dua kesatria sapa-sapa gagah perkasa. Arya Banjar Gendos lagi awas. Iki daripada bobol Gerandong, awas sira mangkin Gerandong. Wah! Balik! Masih ronde yang pertama. Masih ronde yang pertama. Eh, awas sira Gerandong. Iki bunga buah. Oh, wow. Balik. Lah, dengan tuan dia, Bang. Terus, teteh, dua kali, terus. Terus, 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 baik, baik, sampai baik, baik, baik. Ronde kedua. Ronde yang kedua antara Arya Banjar Gendos berhadapan dengan Gerandong. Eh, Gerandong lagi terus bubuhan sira Gerandong. Awas sira mangkin iki daripada bubuhan Arya Banjar Gendos. Eh, saya, oh, saya ke sira. Awas, awas, Gerandong. Wow. Balik. Oh, oh, oh. Eh, awas, awas, sira mangkin janji sira. Iki, oh, awas, awas. Balik, awas, awas. Awas, Gerandong. Wow. Balik. Awas, awas. Balik. Ronde ketiga mengaus. Kedua mengaus. Video saksikan ronde. Tuh. Oh, Putra Mahabharata. Bedoe toko dia lepas lagi. Teteh, kepyo. Tuh, tuh, tuh. Tuh, akeh subsidi. Akeh subsidi. Terus, ya bebas boleh kagak balik, kagak duit. La ilah. Mari doang, beli jabar, lompat tenang, main. Eh, baik, kepeng siapa? Baik, tadi pada mau dua tas setengah, balik, ya. Nah, besok sore akan berhadapan Bida Batar yang ditantang kembali oleh Randok Masaka. Ronde ketiga. Eh, Arya Banjar Gendos, awas. Iki daripada bubuhan Gerandong makin sayang ke sira. Eh, awas, awas, awas. Wah! Eh, oh, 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 oh. Balik. Oh, bo, bo. Masih ronde yang ketiga. Masih ronde yang ketiga. Eh, iya, Pak. Ada lo, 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 lo. Ada, ada. Lari. malik. Awas. Wah. Malik. Malik. Awas. Ronde ketiga telah usai. Kita nantikan ronde terakhir. Agnes Monica. Lain-lain teh kepeng doang, ye. Tuh, dengan sugih pade. Di sugih laguq beli. Oh. Lah, iya, iya, liwat. Kenapa dijawer, bos? Udah kagak balik. Bener, ya. Pertamina dia di Mas Wage. Aduh, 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 aduh. Oh. Oh, sekta Mas Wage. Ampure, dadi aku tebeh kepeng dia. La ilaha illallah, bener gudang rambut dia. Oh, sekta Mas Wage. Iya, batur tapi alsidan aku. Awas sira Arya Bangkit Rapanda iki. Randung baki kabawan sira kanthi ronde terakhir. Ya, makane awas. Aja sira wiring tak wiring, mundur tak mundur, lan nyeprakake. Ronde terakhir. Oh, Arya Banjar Getas, awas sira bangkit. Iki gerandong bali kababat sira kade beda laga, awas. Latihan denan bubuhan di manira. Awas, awas. Awas, awas. Bubuh manira gerandong, bubuh. Balik. Bubuh manira gerandong, bubuh. Balik. Iya, berakhir sudah, saudara-saudara. Nah. Pak, ruen gambaran tiari. Maraq ruen jalan lurus ndaraq dari kolam.